Amatuko kiandoka atigaire irituchiko yokoro omotienye gatatu bo mwaka bwa 2025 ncheni gonkoro kwa Ruth Morara ekene kionga chinsa isano na ibere abantu nigo baburiwe gwasokia na kugenderera no morobero uri bo gosimeka emete irigo ikerania eganga yo mwaka bwa 2032 aya niga kwanote chingaki yo morobero bo gosimeka emete ogenderete ase chinsemo cha Nyamira. Food or fruit trees, which are the avocados, rockworts, and even pawpaws. Those are trees, but they provide fruits, which is a source of vitamins for the helping our people. We can plant fodder trees for our animals. We can plant agroforest trees along the farm, which enables our soil to be protected from erosion, which is being caused by different agents, that's water and wind. But when we plant these trees, they can protect our farms from all types of erosion. At the same time, they provide some shade for our crops. So we plant the indigenous along the riverine and the bamboo. We eliminate the issue of eucalyptus planting along the water sources. We can be able to have our water conserved and in good quality and quantity. Change the life that we are living today, bring the element of food security, and also we are also saying that we are celebrating it, blood safety and encouraging blood donation in our respective Peter Ombati Mose no yo mobwa bali babeire ne no bole magwetania emyaka emenge bono nigo anyoro tobokonyi bwe wheelchair kurwa service yomo subati donya duri saburi haba menyi ba beorongongorwa moni amatia nigo baburirie omosubati donya duri saburi agendere gokonya abantu bali no bolema aya Marieta ne melinya buke mose mwana noyo no mutangi ono na akire tonya tutungambuya mono mongina nabo tutagitabangi nabasibuku gali nyasa moigwali ogendereri ukababo mwana baba abakorora bachandi kubuna ntiga nago kiroko goko nene gakimbiya mana abana ba Nyasaye biya mono korera umuteso gukoraga umwana baba John Minto mugima wonkuru cyo mwana Minto gankuru cenga John Minto tu ariko sekatwa kwa bana bakanya chaki Samson yabisi onyando kaniga tukia mwana ntro itangare na akire biya mana sana somba ganto konyo mwana ye kerete atinero atare ka kiuma somba gambite to nyambu nyamona sa Marieta ngoro kupito mbati oyo mose nkantukia mwana na gokiro bya somo gambio ne konge kero go mu women rep nande na mwanje to kurwale kiretio nande bakongonyire na nche ndanyare kutarire genteke moike na gokire sana nande asake rusi nande getoko nande na gokire sana no mwako yanko yane muna yakorire gasi kondusi siko na no munno yamanyo maenga ekero egene ya bito mbati ya kadeki kiare igo bito mbati na nje na rokire sana so mungina donya asa maskani yali abwate na korora ababuraka na korora ebirema na abantu bae ba Nyasaye bachandegete asa onkonya konyorumu korenta rumu no yekero geke igo amaskani yana manenda anyere ni so mungino donya toto naende ngobori abantu baminto ngabaminto nyanyarekana umungino oyo mumurigereri naende ngencho ya na arigereiri ona igure gore jibo holi munakore mana egati ya baraikuru ase county ya Nyamira nigo bagenderete ko momochia omoskeo amos nyaribo ase bintu biri bigenderete okorekana ase county eyo nigo bamuboririe omorayo yokobeke bitambo kero au iri gotoria county eyo egekogero mogo kwana no mheshimiwa Nyagarama koro West Mugirango omwetwegete akamokore deputy governor mogo kwana chikura abareire 2022 tali yaro akeire no mheshimiwa James Odicho gesamitwa akerete chikura and therefore abasonge bagotebanga once beaten twice shy ekabenya Nyagarama twekere to montoyo agatoroma no mheshimiwa geseminaro mwetwekere twamoire rosafi nero toromie. It is very painful for West Mugirango. Ntugwende go nchamu
In fact, twaire mo senator we county eliva gali nene sana. Because we thought he could take the lead. Even that we come okay na bako oversight counties. Wana tote kongili baga no muskoyo makuwa na timete singo kuana. Even the turangeli mukutano monele Nyamira. Tuso kora yondo okon. The county got only 4 constituencies, 20 wards. Na kazi ni kurumbana kuanzia asubuhi mpaka jioni. No mondo utara no munengu yani no. Omorai wense omoske Dr. William Ruto nigo aboriwe n'abarai korwa ase county ya Nyamira kunyore county yo chinga kyagenderete kwena n'amabaga ase serikali. Okuborwa ko nigo kwarwete chinga kyalenge chinga kibalenge ase meyaga ya ao ya matanga. Mwanje county itekonywe. Omuyiga onyara ko bagwikiranwa mo no mujumbe bwe bunge ya North Mogrango muske Josh Nyamoko. Mujumbe bwe bunge ya West Mogrango muske Steve Mogaka. Walter Chanua huyoro mwanasiasa igati abanasiasa bande. County yaitu yasalikire mono. Tutaite barangire umweshimiwa oli okorokwa timu madina okorokwa Nyaribo. Erinde bamuikarasi ise. Ntogo twara kisegi mambi mbaragoba. Okwana kerekyo nigo bagendere ko bakomuchiboteneri bo mugavana bwe county Nyamira muske Amoski mumenyaribo. Asikire bagendere ko bagatabuna nigo airire okuratera kwa magendere meye county ya Nyamira. Kwana no mweshimiwa Nyagarama kuri West Mogrango umwetwegete akamukore deputy governor. Omogo kwana chikura abareire 2022 tali yaro akeire no mweshimiwa James Odicho gesamitwa akerete chikura. And therefore abasonge bahote banga once beaten twice shy. Ekabenya garama twekere to montoyo agatoroma no mweshimiwa geseminaro mwetwekere to amoire rosafi nero toromie. It is very painful for West Mogrango. Onanigo bamusiemire biera na kumubolia nyariko bagakoreto botwera rume ye county ya Nyamira na nene asechisegi chagendere ko bachikwane kigwa egati aba MCA indukira retro gwetananeka nabwo ogwatananeka okwo kweirire okuratera kwa magenderero. Ntugwande go inchamu. In fact, twaire mo senator we county eliva gali nene sana. Because we thought he could take the lead. Even that we come okay na bako oversight counties. Wana tote kongili baga no muskoyo makuwa na timete singo kuana. Even the turangeli mukutano monele Nyamira. Tuso kora yondo okon. The county got only 4 constituencies, 20 wards. Na kazi ni kurumbana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nomasko no mondo utara no munengu, yani no munengu tu no munengu. Wabutali wasoku yake. So a foundation tu abegete Nyamira ya siride. Togo saba okwabira kubwatekana no gutumana kwa mariogi n'ekibicha. Oroboti togo kurira ndulinga. Omo sasiroti omonene bwe kanisa ya Ichuni omo father Jota nigo abolirie aba Kristo anene mono bali be kanisa ya Catholic ko esokia na gokonya abantu bali no kugania ase chinsemo ao. Kweroto na wetegerera toras twachire bugeka toronge ichinjera cheitu unaba Kristo abanene na abake iritunyara kumugwenera Nyasaye seka rutarara umunyoro Nyasaye mugambe nera umwere asukumugwa bose naso kwengata twaburiwe tweri n'ikindagera tweri n'ebinyugwa tweri n'emegoko eyega egotokora twamweba Nyasaye ekero kweri nirendagera kweri n'ebinyugwa we chandire nali uramwenyera Nyasaye ebiwe kweri na ehero nyoro kurworo uchukwa bali batabwati we fast tunachini fiakura vinywaji
ili kutoka hapo tupate kitu cha kuwasaidia. Aseboigo airachinga kechigo na kubagania abantu gukoromokia asichigasi cyabo iriyo kunyora amachibu aramaya onsi uganekia sumo bwabo ase familia ino, uwe papa, uwe mtoto, uwe kijana, uwe nani, lazima utoe jasho. Hakuna vitu zinakuja kwa mesa tu hivyo. Kama ni chakula unahitaji, wikokoromoki. Mwenye na abana bali skuru, wikokoromoki. Ile nalo weta matendo. Mwenye familia yao, mwenye biashara wako, kila kitu unahitaji. Ndio maana tunafuata njia ya msalaba. Inatufundisha kwamba sisi tunapungukiwa hata katika safari yetu. Unaweza anguka. Yesu Kristo anakuambia cha kufunga. Inga kyukwira na magega. Ekiri nere litwa chia chia kalimiro mugono. Bantu ege kare soide munoro kureme egotengwa tiri itisiri turi. Ukwira na magega iriera na magega rusho munoro. Kare arusho munoro na lira nyara kuruso bukombe gutumo. Ebyo bukombe bwenu boleme buyo bole muri asaba irasi familia ino asa gosoma asa okore biashara. You must have this annual retreat, a personal annual retreat. No mwali owekiunga weekend njeni gonkuru kwa Ruth Morara tumera ne chikoraga chinsa 10 ase kiunga weekend. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyoerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Self Care